сәлем. Бүгін 23 майда 8 сат 35 минут. Алла Тағаламның бұйрығыменен Жамалыңмен чоқысына, Эверестің чоқысына шықтым. Қырғыз әлім, қасиетті қырғыз әлім. Сүйіктім мемлекетім қырғыз, Қырғызстаным. Құшы жәнішімді сілерге бағыштадым, сілерге арнан. Қырғыз әлім, жердігізді ұмытпайлық, намызымызды ұмытпайлық. Еркендігімізді, қасиетті жерімізді сақтап қалайлық. Айлори! Ең негізгізді, туғандар, нақта егемендігімізді сақтап қалайлық. Антесе, құл болып қалайлық.